vamos a analizar las consecuencias de la definición de integral indefinida. Primer consecuencia: la derivada de una integral indefinida es igual al integrando. Para hacer la deducción, recordemos que llamamos f mayúscula a una primitiva de f minúscula. Entonces, en primera instancia, planteamos la definición. Sabemos que la expresión f mayúscula más c es la integral indefinida de f minúscula diferencial x, ¿verdad? El paso siguiente es derivar a ambos lados de esta igualdad. Observen que en el miembro derecho de la igualdad tenemos la derivada de una suma, que es igual a la suma de las derivadas. Nos queda entonces que tenemos f mayúscula derivada más la constante derivada. La constante derivada es 0 y la derivada de la f mayúscula es f minúscula, porque precisamente esa f grande es primitiva de la f pequeña. De esta manera hemos demostrado que la derivada de una integral indefinida es igual al integrando. Vamos ahora a ver un ejemplo de esta consecuencia. Consideremos la integral indefinida de 6x a la quinta diferencial x. Fíjense que, según lo que hemos visto, para resolver una integral indefinida, la pregunta que nos hacemos es: ¿cuáles son todas las primitivas, en este caso, de 6x a la quinta, ¿verdad? Y la respuesta, ¿cuál es? X a la sexta más una constante de integración. Entonces, anotemos esto que acabamos de decir. Si ahora derivamos a ambos lados de esta igualdad, obtenemos la expresión que están viendo en pantalla. Al resolver la derivada del lado derecho de la igualdad, tenemos que x a la sexta derivado es 6x a la quinta y la derivada de una constante es 0. En consecuencia, el resultado es 6x a la quinta. Efectivamente, pudimos ver en este ejemplo lo que habíamos demostrado hace un minuto. La derivada de la integral de 6x a la quinta diferencial x es igual a 6x a la quinta, que es precisamente el integrando de la integral planteada. Veamos ahora la segunda consecuencia que surge de la definición de integral indefinida. Y nos dice lo siguiente: la diferencial de una integral indefinida es igual al elemento de integración. Vamos a realizar la deducción de esta segunda consecuencia, por lo que es importante que recordemos primero cómo calcular la diferencial de una función. Si estamos en presencia de una función h de x derivable, su diferencial es igual al producto de la derivada de la función por diferencial x. Comencemos por plantear la diferencial de la integral indefinida de una función f y desarrollemos esta expresión. Tenemos entonces que la diferencial de la integral indefinida de una función f es igual, por definición de diferencial, al producto de la derivada de esta integral por diferencial x.
Pero ahora bien, por la consecuencia 1 sabemos que la derivada de una integral indefinida es igual a su integrando, que en este caso es f de x, por lo cual tenemos que el resultado final de este desarrollo es f de x por diferencial x, pero esta expresión es el elemento de integración de la integral dada, es decir, que logramos completar la deducción de esta segunda consecuencia enunciada al comienzo de la pantalla. Para realizar un ejemplo, volvamos a considerar la integral de 6x a la quinta diferencial x. Si planteamos la diferencial de esta integral y comenzamos a desarrollar esta expresión, obtenemos, por definición de diferencial, el resultado va a ser igual al producto de la derivada de la integral por diferencial x. Pero ahora bien, por la consecuencia 1 sabemos que la derivada de una integral indefinida es igual a su integrando, que sería en este caso 6x a la quinta. Pero este resultado va a quedar multiplicado por diferencial de x. Es decir, que en el desarrollo final tenemos 6x a la quinta por diferencial de x, que es el elemento de integración de la integral propuesta. Muy bien, vamos ahora a enunciar la tercera consecuencia que surge de la definición de integral indefinida y que nos dice lo siguiente. La integral indefinida de la diferencial de una cierta función va a ser igual a la suma de esta función y una constante arbitraria. Comenzamos a realizar la deducción de esta tercera consecuencia, para lo cual volvemos a recordar la definición de diferencial de una función, siempre bajo el supuesto de que la función es derivable. Su diferencial es igual al producto de la derivada de la función por diferencial de x. Partimos de plantear la integral de la diferencial de una función f. Sabemos por definición de diferencial que va a ser igual a la integral de la función f derivada por diferencial de x. Nos resta ahora resolver esta integral. Pero recordemos, ¿cuál es la pregunta que nos hacemos al momento de resolver una integral indefinida? En este caso sería, ¿cuáles son todas las primitivas de f derivada? Y la respuesta, ¿cuál es? La función f más una constante de integración, ¿verdad? Porque f claramente es primitiva de f'. Revisemos esta deducción que acabamos de realizar con el siguiente ejemplo. Pensemos en la función x a la cuarta. Paso siguiente, planteamos la integral de la diferencial de x a la cuarta, que por definición de diferencial va a ser igual a la integral de x a la cuarta derivado por diferencial x.
El último paso que están viendo en pantalla es la resolución de esta integral planteada, ¿verdad? Fíjense que cada vez que resolvemos una integral, la pregunta que nos hacemos es ¿cuáles son todas las primitivas, en este caso específico, de x a la cuarta derivado? ¿Y cuál es la respuesta? X a la cuarta más una constante de integración. Lo que hicimos en este caso también fue el paso intermedio de resolver la derivada de x a la cuarta. Fíjense que planteamos integral de 4x cubo, ¿verdad? Claramente llegamos a la solución que comentamos recién. X a la cuarta más una constante de integración. Es decir, que hemos visto en este ejemplo lo que hemos demostrado en general hace un momento. Cada vez que planteamos la integral indefinida de la diferencial de una función, obtenemos por resultado la función en cuestión más una constante arbitraria.